Alabado sea Jesucristo, por siempre sea alabado. ¿Cómo están en casa? Muy bien, qué suerte. Vamos a empezar cantando una canción para saludarnos. Otro día ya llegó y presente digo yo, ¿qué podemos hoy hacer? Una torta o un pastel, o jugar con plastilina, o pintar en un papel, o clavar con un martillo para hacer un avión. ¡Pom, pom! Hoy vamos a hablar sobre los cambios atmosféricos. ¿Qué es eso? Vamos a escuchar unos sonidos de la lluvia, del viento y del trueno, ¿sí? Vamos a escuchar primero a ver si adivinan sonido de qué es este. El rayo, el trueno. A ver un poco este sonido de qué es. De la lluvia que caen de las nubes. Y por último vamos a escuchar, a ver sonido de qué es este. Sonido del viento que sopla muy fuerte. Y así entonces tenemos estos cambios atmosféricos que son el viento, el trueno y la lluvia. Muy bien. Y la actividad que vamos a hacer hoy consiste en, vamos a dibujar nubes y vamos a hacerle las gotitas de la lluvia, ¿sí? Con un marcador o con un lápiz vamos a ir haciéndole las gotitas de la lluvia. Muchas gotitas de lluvia vamos a hacer acá sobre la hoja. ¿Está bien? Y también pónganle su nombre, no se olviden. Y así nos vemos mañana. No olviden lavarse las manos con agua y jabón y a portarse muy bien. ¡Chao!